Bellas Artes, Institución Universitaria del Valle. Hola, hola, buenos días, buenas tardes, buenas noches a la hora que estén viendo esta clase. Mi nombre es Marisol Ángulo Sánchez, practicante de séptimo semestre de la licenciatura en Artes Escénicas de Bellas Artes. Yo estoy encargada de acompañar al Colegio Libardo Madrid Valderrama con el grado primero 1. Bueno, la clase pasada estuvimos explorando con nuestro cuerpo diferentes animales. Esta clase también vamos a explorar animales, pero desde sus sonidos. O sea que vamos a utilizar un poco más nuestra voz. Ahora sí, comencemos con los saludos. Vamos a ponernos de pie, vamos a cantar. El saludo de hoy es un saludo un poco más largo, entonces lo voy a fragmentar. Bueno, la primera estrofa dice: hola, hola, te saludo yo. Qué alegría me da verte hoy. Esa es la primera. Hola, hola, te saludo yo. Qué alegría me da verte hoy. Esa es la primera. Vamos con la segunda que dice: hola, hola, me saludas tú. Tiene tu sonrisa mucha luz. Esa es la segunda. Vamos a juntarla. Hola, hola, te saludo yo. Qué alegría me da verte hoy. Hola, hola, me saludas tú. Tiene tu sonrisa mucha luz. Vamos por la tercera. Ay, qué bueno es poderte saludar. Un día nuevo va a empezar. Ay, qué bueno es poderte saludar. Una clase nueva va a empezar. Bien, vamos a juntarla las tres. Ya. Hola chicos, bueno, vamos a seguir con el calentamiento. Vamos a empezar por el pie, por el tobillo, hacer círculos. Bien. Ahora con el otro. Hacer círculos para el otro lado. Vamos a mover los deditos de ambos pies. Estiramos, relajamos, estiramos, relajamos. Vamos a dar como pataditas para que las rodillas también empiecen a moverse. Bueno, ahora vamos a seguir con la cadera. Vamos a hacer círculos grandes, también pequeños. Ahora más grandes, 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 grandes. Mediano, pequeño. Y para afuera, otra vez grande. Bueno. Vamos de un lado a otro. Como si alguien estuviera aquí al lado y le hiciéramos así. O si alguien estuviera aquí al lado y le hiciéramos así. Ahora vamos a el pecho. Vamos a abrir el pecho como si fuéramos a dar un abrazo a la mamá o al papá o a un animal que tengamos. O nos lo damos a nosotros. Nos damos un fuerte abrazo a nosotros. Y volvemos a estirar las manos. Y otra vez un abrazo a nosotros. Nos acariciamos. Otra vez hacia arriba y hacia allá. Ahora vamos a hacer con el codo y la mano. Y el codo y la otra y el codo. Y ahora vamos para los hombros. Uno para atrás, uno para atrás, por adelante.
Atrás, abriendo. Y adelante, cerrando. Y cerrando. Bueno, ahora vamos con la cabeza. Un círculo suavemente. Ahora para el otro lado. Vamos a mirar todo lo que hay a nuestro alrededor, el techo. Vamos a contar las baldosas o cuántos zapatos hay por ahí, de qué color es el bombillo. Y vamos a volver a mirar para el otro lado. ¿Qué podemos ver? ¿Cuántas puntillas hay en la pared? Bueno, ahora vamos a mover la cara, la lengua, por toda parte. Hacer muecas y gestos. Derecha, izquierda, vamos a mover los ojos. Arriba, abajo, a un lado, al otro. Vamos a mirar la nariz, a un lado, la nariz, al otro. Ahora vamos a mover la lengua, a hacer gestos. Y vamos a hacer un sonido que es y vamos a seguir moviendo todas las posibilidades de la lengua. Las alacamos como si fuéramos una serpiente que va a punto a picar. Bueno, vamos a mover también el cuello, haciendo también gestos. Bueno, ahora vamos a seguir con los sonidos de los animales de la granja. Vamos a tener la vaca, el caballo, el gallo y el cerdo. ¿Bien? Hola, hola, te saludo yo. Qué alegría me da verte hoy. Hola, hola, me saludas tú. Tiene tu sonrisa mucha luz. Ay, qué bueno es poderte saludar. Un día nuevo va a empezar. Ay, qué bueno es poderte saludar. Una clase nueva va a empezar. Otra vez. Hola, hola, te saludo yo. Qué alegría me da verte hoy. Hola, hola, me saludas tú. Tiene tu sonrisa mucha luz. Ay, qué bueno es poderte saludar. Un día nuevo va a empezar. Ay, qué bueno es poderte saludar. Una clase nueva va a empezar. Otra vez. Bueno, ahora que nuestro cuerpo ya está listo, vamos a empezar a escuchar a los sonidos de los animales. Vamos a escuchar primero cómo hace la vaca. Bien. Bueno, ya que escuchamos la vaca, vamos a imitarla y tratar de, con los gestos, ayudarnos a que la voz salga mejor. Entonces era como Bueno, ahora vamos a escuchar cómo hace el caballo. Bueno, vamos a hacerlo lo más parecido posible. ¿Bien? ¿Listos? Comencemos. ¿Cómo hace el sonido del caballo? ¿Cómo es tu sonido? Vamos a hacerlo juntos otra vez. Vamos a escuchar al gallo.
vamos a tratar de imitar al gallo con nuestras voces. Otra vez, otra vez. Ahora vamos a escuchar al último animal que nos hace falta, al cerdo. ¿Cómo hace un cerdo? ¿Cómo haces tú un cerdo? Intentémoslo hacer lo más parecido posible al sonido. Bueno, chicos, esa ha sido la exploración del día de hoy. Podemos intercambiar entre el caballo, el cerdo, el gallo y volver a empezar con la vaca. ¿Cuál de estos animales te gustó más? Espero tus comentarios y que estés muy bien. Hasta un próximo encuentro.